my beautiful people. Now, welcome back again to my channel. Na Warri girl na dey talk. I greet all of una according to una time, according to where you dey watch me from. Good morning, good afternoon, and good evening. If today na the first time you dey come my channel, God bless you. I appreciate you so much. No forget to like this video, comment on this video, and make sure you subscribe. So my people, today na the Olu of Warri, Ogiame Atuwatse. Today na im be birthday. Yes, so my people, before I go dey still dey show una say e wish himself happy birthday, I go like use this opportunity to tell una, make una still wish am happy birthday today, and make you still do wetin, drop your prayer for am. You understand wetin I dey talk? So according to am, una know say I dey like quote am well well. So according to am, make I first share wetin him himself he wish himself. You understand? Today being a special day, so make I share am with una before I go bring the rest one. The crown of the people, here he sits upon the throne for the people, glorified by the crown from the people, adorned by the royalty of the people, to command the divine grace of the people. From amongst the people is chosen. To the heart of the people he has emboldened. And for the truth of the Iwere land he has spoken. Here he rules as the sword of justice and a voice of change. With his words, truth rejoices. On his countenance, grace abounds. Long live the people, long live the king. Happy birthday. So the Olu of Warri, this na the early hours, im come still take time wish himself happy birthday. As una know as today dey go, no be small gbedu. Shey you dey get me? If na we women now, we for don post like 100 videos for our Facebook, Instagram, anywhere wey be like say person fit see am, go don post am. So, being say, you know say men their own dey dey simple. E still come the second time again, come wish himself. My people, no be small thing o. Ma tell una, ma show una how the whole thing go. Okay. The Olu of Warri, His Royal Majesty Ogiame Atuwatse III, today na im be birthday. He took to his Instagram page to wish himself happy birthday. He said the entire people of the Warri Kingdom, Nigeria, and the world today join their voices in unison to celebrate our great sovereign, a man of honor, virtue, and great character. His Majesty's understanding of his divine destiny, his undying love for his people and heritage, and the sheer scale of the task at hand combine to scope the outlook and actions of the one we have come to respect, adore, and admire. Ogiame Atuwatse III, a man of great style, charisma, and uncommon wisdom. His Majesty is boldly taking giant steps into the future he envisions will guarantee peace, progress, and prosperity, not just for the Warri nation, but Nigeria and Africa as a whole. Ogiame, may you live long, our great king, and through you may our abstract aspirations, collective hope, dreams, and ambitions for a better nation find concrete expression. Happy birthday, our king. Long live Ogiame Atuwatse III. So my people, na so the matter be o. You know say una still not to not do, make una wish am happy birthday today. Today na e day wey be like say e mama bring her come. Shey you dey get? So my people, the wife still come wish her husband happy birthday. So my people, I no wan make this video long. Shey you dey get? So e just wish her happy birthday and all that. So make una drop una prayer for am and make una still wish her happy birthday for the comment section. I go see una again for my next video. Una bye bye. Thanks so much for watching. Please do not forget to like this video and also subscribe to my channel. Bye.